Lin mu kyok nyu nyay sbugah phtgun ku gaga ita Genco Mingqani ga thuy sku maki hlahuy musa magan skuy galan ta yan qani ku gaga. Ana ga kuxul Tanuy maki yan qani gaga lga musa i hmzinas yan Tayan musa i magan sku skan ku hlahuy ga. Qani ga si ga blaq kayan ku qalang uyi. Yat snanak pwat sqani uzi ga hoya maras ku laqi musa mqbaq yon ku hlahuy ma. Anak tata. Lin mu kyok nyu nyay pthagun ku tuq gaga ita Genco Mingqani maki skuzi rhiyan ta nanak thuy ta musa mkangi galan ta zik ku hlahuy yan qani ku gaga. Ga si ki kahun sgin hoyan ku qalang. Ru ima ku skulaq qasa, nanu ku san magan. Ru qenu ku rhiyan qasa, knwan yan qani ku kekaq nuk biru. Quzi rhiyan ta nanak qutux kawas ga thuy musa mkangi ku galan ta. Ana ga kuxul Tayan cima musa i thzinas musa magan ga, si ga snwalan kwara nuk qalang. 我們是不是能夠把它控制住？能夠我們每一年都會有這個東西拿來採集。如果說你如果跟山老鼠他們的話，他們量很大嘛，他一下子就採收很多，而且又把樹砍掉，就等於是破壞了我們這個山林。 Kmayan Lin Bukyok mcima qalang qani ga si ga phtgun ni kwara ku lalu nuk skulaq qasa ma. Ana kmayan ku Tayan uzi, yat si ki musa mkangi sku galan nana. Qani ga yat kinqeri musa mqbaq sku tunux nuk bnkis. Yasa ku singusan uzi, maras ku llaqi musa mqbaq sku i yon ku hlahuy, qani ku yat pala kinqeri. 老人家的話，他比較知道這個植物可以吃哪一個植物可以吃，那這個就是要請老一輩的，或是我們社區裡面有比較懂得植物的人來帶一些我們這些年輕一輩，或是我們國小生，能夠在一些課程上面安排這個課程到山上去採集，然後讓他們知道。 Ana way pthagun ku Lin Bukyok mcima quzi rhiyan Tayan qani ga swalan musa mkangi ku galan zik nuk hlahuy. Ga nyu mubuy sku inungan ku Tayan ga, si ga blaq mlahuy uyi ku Tayan ga yasa i rmuru ru tnaq ku inungan ta. Ham swa sinsay qani ga piyux iyan zihung. Nanu kmayan Tayan mcima aki mswa aki law cikay, na yo qani ga aki qzinah benli ru blaq. Tasaw kmayan.